tuna kan repar lar me kho lil zawang hian lar voi ti na ron ri hup khopi an nei le thengem ti te an nei ve le thengem ti te karil ro om thina ei mani winter festival a lian lu tukin boro karon na ya tin hei tun mars ni som ni pan hian konsala nei dona kum enge moza da re nuwa hetian aron let le hi a khambe ki apuyan ya lil zaw hi tiang hi tuna kan repar dang hi an ni ve thengem ti hi kangai tona alu na sakom mai en pon se en potang hei piusia azai khania RC official channel mi kare kan hei RC official channel kan atlona en du ta na oma amunam re ulu to atlona ka reaction a sei don sia chuang cham khi logo om ki RC official channel a lova en ve thau don ne atlonin amunam lu tu kan du ani azuna kan we ni ti ya ta sin kita ya zain me ki alar wang lai kan no pang kai ten lagi mai to kon ki Repat pon kiam bek mukuin hei takin ya apui na repat zong zong ne na mi pui nan zom vek te ang hi kan repari an tam lo chu wang zon lil zo hi chu kan lo du kan lo lo lut em ani kan thin lunga thi lo ani ti riat chiang ani anuan don sin na zai tan ta hian to chơi là gì là trang chỉ đi là xoay nữa có tao lòng tak tak apa lung len thak anga chan chu alar wang lai abo ruak len wang lai a kher nga ma se hei tuna po abo ruak te lo ni ti khia ta piu si zir lai a ringot po khetiang khop kianin
an bo matin ala are pat zong nen zom thai vek mai ne tiang khop khanin kan thin lunga hian lil zawa a hlui lawa tin kan lo tungol suat mi lo a thar kan lo zuan mi lo kan thin lunga lo la cham reng ani ti hi kheta ron thau chok ro se ron comeback pui thling lianin ron let se hi ka tilu tuka aron let chawzel tur angai la hi ama po tun mai jon a taksa a fit ti kheta a thawa tin a mel po tha ama hrim a in phut ani ti kheta chuwang chonin awang lai ang zak khan ron ri chawle se ti hi ka du ngoi mai kai chu achan chu tun lai kan re par tam takhi ron nor tom deuh te se ai kon ho kalom em na pakha chu ka du em na pakha chu mainstream pil mai tur chan chu ngai ru tuk an ron dok pui zok mai hi hi ai kon ka du em na chu ni pakha da chon ai kon ho te ole kun man nom vek ule